Muntu igangu no mule. Ndiye mule. Aya, bono, aya to basudware na mwamu. Kero muntu bungeni letu, kina kero muntu abwate ya. Oyo wona ale abwate extra. Aya, abantu amini. Ena yenda Nairobi. Ngombe nirega. Leo kamwe birasi bibiri. Nengombende neli turuligia dia itulia gusi ndirabwa kambe nengombende nirega ekorokuruto no ekerembe ngokamule nere regetie korali gunechibesa cheito echichire ebango gakie tokubatiga abana bakwe barasmash na kwasi yako esenge nche ngombe yetu ngoja utwalire yeme ekine tochi kwenye kama Yesu kujoka na muga netokole boigo mogo ntebiga mogo ndinga tigana ne ngombe ye ukamwe grasi yake mutikatuganye litoro nabo tokuganya mpaka 27 na muga netie ntokura kama aliaro ekiagar na ntunko nyali sitole wetre bango ya ito ebango ya nere polisi engombe kurokwererie ruto abantu aminto chibesa tokoewa ne county 9.8 billion umushahara nanyorete abantu bawakana 6.8 billion chibese chekero kwa rusiri chatera chibilioni 3 aba MCA baino twabaye mishahara yabo ya 1.1 billion twatigara na 1.9 billion chibese china cyo kubagana 45 chiwodi 45 kone ngombe kurukuyete kurukuruto yiri to polisi to kamera kwambe kemo nkanyibuli gaki so wanje kwao ebe santigare tenero nenke egetige tege stadium ekenga mugondo nganchiri gakitokonya agante Simba ngokwande 500 million daraja mbili mwalimo kugendoro abante bako twerwa emugaso baka agante Simba gatorose lya bangne chire iyo ya 500 million iko toikire billion yemo edara gaiga nyambera ichuma ya eta nalitoa yana nechire yese contractor akaruti 350 million anyanchwa balimora ba SD gaiga no mubwate conference ye no gali agante binga kisimba rabo kwa kilomita na muboti ko meandinga ya Simba budget teyo tiganko 350 oroseli chipara chanyanjwa gamo ikena nje balimora bakatu kinajino mu STN ngatenga nyasaye mbia mono agatwa 350 nga chiwodi ibere chioka otoire 1.7 billion aliyekerwa ikire daraja mbili daraja nere wende kurukwe flyover ngamubonye akigaki etaoni eichire nganjire para yarure mogere mate yaikirega yakwerere daraja mbili tigete igore kyara antu bolemu eke kisisfu igoro bali mwaroche atumete chinjiniya cyane chiche chipime aganjirana abeke 3 billion chirosie epare le flyover igora mo kuranja turaka mabono marago wowo ki 2027 tumanya ngakirito rolito lya kwa 3 be roto askolika ndiro mo wanja royo abantu bamintu manyanga Tagerera manyanga engineer deputy party leader ya ODM Raila Noare na Ruto serikali yeye nale serikali ime ebintu byonse pi mwarole byakira ragia ogere matiga nini moja kumbuli ati Simba ekuwa linge deputy party leader ekuwa ligite tirara gangu ile bintu bogere
Mu wanja gaki onye konyora Ruto asale mwake ngeta ande ndrebi ndeni. Mwada pate wande vedinga simbarara nzemna nali rube. Binde bikolek bichiche. Na njengo te baiga nando mugabana. Mariogi na chiaba abere ngaki. Ebintu lorasa mane trabantu eto bigo toko. Na mote bringa lazima. Epale bali kwenda Nairobi. Ajali kutoka gae pale ya Kiroko Nairobi nechi nyinge bobe. Toka mugori ngaki gakyo so anja kwao toroseri chipara isatu asege tirokere mente pale ya. Otebira abantu bae baligire. Inchenda itembasa muwanja kwenu. Lazima toka bangai. Mnagento kieke. Mnagento kieke. Mwole tayari. Yesusu hoye. Kabisa. Oje tumuate ndamo migera bantu bande para ya barogiga. Bande para bawate ndamo. Oje tuli morogi. Abande bamine ababegete onye tuli muntu bwate na yangondoro ko boko igorunganya sana litangani enkumitina imwasoka ko nara limuaru wena emwe simbaneta ono maetenche nalengerelinga engo changoraigo ndoraba gaka balie ekrimali nichendo se chire yaire nyende nyagitali ndolegas na ena noro se yaire lakini bona ntaraika mundo vetrenga simbaneta naika gaiga bali bona mwacha bona naika gaiga bali pesa ranse gateka tora again babu chana bara kole chai ona wato kunywe chai pamoja mu wanja wa Tengendu ya kabiri ena chicha kuligereria magendrale godiga tinda akora cross chipara pi lakini chirina arara osinke chianyalira abantu gweta kabiri ekrimaliek ena cha kuligereria kera gwika December cross tole factory yeito ya mabere alibosongo amabere ekrimaliga nonte kitaba gaka batinenere tororenga ki abantu baitu especially nyaribari no amabere arenge korwa torra abantu baleta amabere mategaiga baguru lushinge 50 kusa 55 naba batone no 60 tunyagole mpaki nye abana baino yesu igobona okulise ngombe omwana ras manyo amabere tuiwana ine ndurigo chikowa abana bonse abana tokoa msipige wazimu na mnaachana na yeye abana toja kuana abana ba ECD standard 1 2 3 mpaka university national government inega sio mjumbe lakini ya kwanza turaros mbagulia mabera ino kana bagulia mabera ino nyairani ndoro sento abana baito babeborunge igona kinachira mategaiga ndolegas aronre mtu abeke sola twaga kire chororo bagaka abansukumire bagaka unabaye nkubeka beke bendera ya leo kaga ekera abantu bayingo aboba abagaka abakurwani bona basai bayinkwe ubusumuni ganda abo musemu atwara mu minister of education iga usina alikaba ali mbonse kinyoroga yana amaruba ngodi wa adia maruba ngodi wa bono inchemno mugabano ino olio ngakirete kura olio tangakirete oyino montone tuiwana ino lakini round kitoko enda amo lazima mwenzi mwake kura usina aliga iko bwate nkole ange chete senge njingo kusi
kwata abantu bana bakongereje kusanga ki umuntu yo nkiakorokira gusimba kandi urukwenya ngawe abantu babinto nkole ngotebaye nachandigere nyakitali ekiruga yana ate nankoli yo mweshima kirage tinda amorura Inje modeli yoto nonya kana chete Nairobi na bana chete kumuri kanyawata kwarte lakini kumuri ginde kera kumuri ginde mpaka mulete naende mu Isransiga mo wancha boy ekyagera abantu aminto enya montegere enya gitali na chitegega nkanyore go twaime nkanyora mabati agundire Ondo chiri nyakitali na matuka ya karo. Tuachenchira mabati, ceiling, nima etama liyogo no mochana. Nkagenda elab, nkanyora umuntu onywete nyasole, nero ulese elab. Gotuko, monto ina mumnyogeti kuruoro. Nyakitali elia, emocha lina etoro. Na aroli abekwe fence buya. Chimashini chitarajita munganjire ko making sure chimashini cyakire gaiga enya mocha lyeri ebe muneli ya musongo emobo yete gosikiro munzoras makwe neras matonyero sinkaga muwanja boy FNCL kororande kubekande chibesa lakini tigamba bole abantu amini ena yenda Nairobi